saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 16 mwainĩ wa kelĩ mwaka nĩ wa 2026, syũngamĩte mwendo wa saa 1 wa wĩoo. Na ĩndĩ o tondũ naũtavisye nĩ kana maũvoo maitũ tũkethĩawa tũikwetea kĩla syaũngama mwendo wa saa 1 wa wĩoo na saa 3 sya wĩoo. Tũkũmbanĩsye maũvoo kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya. Mbee nĩ amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Inspector wa volisi na anini make kũema kũkomana na atongoi ma ũlei kũmanya matambya ala mosete ĩũlũ wa mbũlĩĩli kũvalany'a maũmbano ma atongoi aa. Ene nthĩ Ũkamba kũthuthw'a meyĩandĩkĩthye kula kwa wingĩ kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnene wa mwaka tũendete. Ateti kwendeka mavetange siasa walany'onĩ wa kwĩkĩa amũika vinya na kũmanenga ũtũĩka wa Machakos Youth Service. Na Spika Moses Wetangula kũweta kana mbunge nĩkũendeea kũseseea kĩnandũ kya NGCDF kĩendee kũete maendeeo kwa mwene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya, we nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ngalĩko ya ũlei kana President William Ruto nũlikĩlĩĩlĩte ũthũkũmi wa mũvea wa volisi? We nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana President William Ruto nũlikĩlĩĩlĩte ũthũkũmi wa volisi o tondũ methĩwa maiweta mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ĩtina wa kũtambũka ovisinĩ wa Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja? Tũnengelele ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana yĩĩ na ũelesyo waku. Ndũkolwe masyĩtwa maku na vala ũendee na kwĩloela ũĩ kwĩsĩla kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩkwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku tũendeete na vilingi wa maũvoo. Nye nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩmavika ovisinĩ wa Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kĩlelonĩ kya kũmanya matambya ala mosetwe nĩ mũvea wa volisi kũthĩnĩkĩa ũvungũlu wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa maũmbanonĩ ma ngalĩko ya ũlei. Ndongoi ithi nĩsyaweta kana iineethĩa Kanja kana anini make ovisinĩ, vala maweta kana makasyokethya ovisinĩ ũsu Wakatano kyumwanĩ kĩĩ mwaka mweũ. Ena maũvoo. Atongoi aa kuma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka nĩmatambũka ovisinĩ wa Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũmanya matambya ala mũvea wa volisi wosete maovisa ala mekonisye nthĩnĩ wa kĩko kya kũvithũkĩwa kwa atongoi aa ma ũlei kavindanĩ kala matambũkĩte kanisanĩ wa ACK Witima ũla wĩ Othaya kauntinĩ ya Nyeri. IG undertook that by today, the 16th, when we return here, he'll have a full report on action taken and remedial measures put in place to address these serious concerns that the entire leadership of the opposition had raised. Ene na andĩki ma maũvoo atongoi aa nĩmonania ũthatu woo ĩtina wa kũema kwĩthĩa Kanja kana anini make ovisinĩ, vala matelemya kũsyokethya ovisinĩ ũsu maatĩanĩte na ene nthĩ matukũ 20 mweinĩ ũũ wa kelĩ. Tunarudi hapa Friday. Na tutakuja na Wakenya. Wakenya wenzetu tutakuja na wao hapa siku hiyo, kwa sababu hii inaonekana this type of obstinacy, this type of impunity can only be dealt with kupitia action ya wananchi wenyewe. General akasema turudi leo. Kuisikia tunakuja, akatoroka. Akaambiwa na Kasongo, "Toroka, usikutane na hawa watu." Sisi tumemwambia Inspector General of Police, siku ya Ijumaa tutarudi hapo Jogoo House tukiandamana na wananchi 100,000 ndio ujibu hiyo maswali. Ndongoi ithi ĩtina nĩsyatwaĩsya ũmbano wa awanda katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi, na vala makomana na ene nthĩ kavindanĩ o ku maitũla mũtĩ silikalĩ kwa kũendeesya syĩko sya kũmavithũkĩa ene nthĩ, na vala maovisaa ma volisi manatũĩkisye nzeve ya kwĩtĩkya methoi ũmbanonĩ ũla ũnatongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM, Edwin Sifuna. Jogoo House saa 2 ndio huyu Inspector General atujibu Kwa nini polisi wanavamia kanisa zetu? Kwa nini wanaumiza akina mama? Kwa nini wanaumiza watoto? Huyu Kasongo, ile tabia ya kuua wamama na watoto kanisani hajawacha. Na sisi tunataka tuseme, tutamobilize Wakenya mpaka huyu Kipchumba Murkomen atoke kazini, aende nyumbani. Hata jana pale Kitengela, Murkomen ametuma askari kupiga Sifuna na Babu Owino kwa sababu ODM imesambaratika. Unajua huyu Kasongo alikuwa amenunua ODM, akanunua kwa watu watatu. Huyu mzee anaitwa Oburu Odinga na Junet Mohamed na huyu Gladys Wanga, lakini ODM ile ya baba yote ikabaki na Sifuna na Babu Owino. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi nĩtawa Mwaka Mweũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twenda kwĩw'a mawoni maku. Nũkwona President William Ruto ta ũlikĩlĩĩlĩte ũthũkũmi wa mũvea wa volisi o tondũ atongoi asu ma ũlei maweta? Tũisonga na mbee, nĩ kana ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na mũno amũika, nĩmathuthw'a kũendeea kwĩyũmbany'a na kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula kwondũ wa kũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Ũũ nĩ wĩtano kuma kwĩ Alexander Kilonzo, ũla nĩ mũteti kuma Matũngũlũ, aiweta kana kũvika vau kĩvevelo kya kũkitĩa kĩvĩla kya president mwakanĩ ũkĩte kyelekele vala ve Kalonzo Musyoka na mbaĩ ya Mũkamba yaĩle ĩthĩa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmũkwata mbau. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Kalonzo aweta kana kũvika vau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka no ũtonye ũnengelelwa kĩvevelo kya ũkĩlya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident va Kenya, na mbaĩ ya Mũkamba me vo amũika maĩle ĩthĩwa lainĩ wa mbee kwosa kura kwĩthĩa kana nĩmamũtw'ĩkĩthya president wa nthĩ ĩno ya Kenya nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteeletwe mwaka ũkĩte. Mũika yu twĩ na opportunity kũũ Ũkamba. Watata ũsisya nthĩnĩ wa atongoi ala maendete ũrangĩwa makose flag bearer, mũtongoi ũmwe witũ ũla nĩ Kalonzo Musyoka, Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, ena chance kĩnene mũno kya ũtw'ĩka flag bearer. Na ndai ũtw'ĩka flag bearer, ithyĩ ta Akamba nĩtaĩlĩte ĩmba tĩkũnĩte ithyĩ kĩusũsyo, ona kemba 100% ĩyongelawa, tĩkakũna 100% plus. Ithyĩ ene ta Akamba tĩkekĩa kĩthito kya kwosa kula, na kĩndũ kya mbee nĩ mũika. Mũika kĩla ndonya ũkũthuthya, wamina sukulu vae, eka asya things will be free and automatic. Vai kĩndũ kĩthiũka free, no tambie ũng'ang'ana ithyĩ ene, tĩkalainisye kũu kwitũ, na kũlainisya kwitũ kwĩka ata? Tĩi tĩkembwe na kula. Ũndũ mbaĩ ila ingĩ syumĩlaa, ikaiũkũna kula kũkasaanĩa. Yu mũika kwa ndaĩa syonthe, Kalonzo nũũ ũkĩte ũnewa flag bearer ya kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nũkũikwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, ithyĩ Akamba tĩtonanĩtye good example kwa mbaĩ ila ingĩ. Ingĩ iweta kana amũika mena kĩanda na ũtonyi wa kũvĩndũa ũtongoi ũla mew'a ta wĩna thĩna kana wĩna maweku, na kĩĩ kyonthe kĩtonyeka kwĩsĩla nzĩa ya ũkũna kura nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene. Ithyĩ ene nthĩ, ĩla wokona wasakũa mbiti ĩkaũsungĩe mbũi, ndũka expect kĩndũ kĩngĩ eka kwĩthĩlaa kĩla mũthenya mbũi syaku ite na maa. Kwoou ũtongoi mũthũku ũetetwe kwĩthĩwa nithyĩ tũũsakũa atongoi athũku, na ĩngĩ saa ingĩ ithyĩ tĩyema ũthi ũsakũa atongoi, tĩyĩthĩa tĩsakũĩwe. Kwoou ĩtaĩlĩte amba ũsisya o atongoi tĩyasya nĩ athũku, tĩsye kana naitũ ĩtĩmbaa tĩ participatĩte kwa ũmasakũa. Kĩla ndonya ũthuthya mũika nĩ mũika eka ũtinda yu wa mbu vaya, na tũyĩsa ĩthĩla ndwaakũna kula. Aingĩ imendaa ene nthĩ namo kũendeea na ũthũngũlũla atongoi kwĩanana na ũthũkũmi woo vate kũvũvũany'a kana kũvĩngĩĩswa na matambya angĩ mataĩlĩte. Kuma mwaka wambĩĩa nginya ũmũnthĩ ũũ, nĩtĩsĩ ũndũ taanĩkĩtwe masuanĩ na atongoi mambĩĩie me failures na meevitha. Yu ĩmambĩĩe umĩla kũla manavw'ĩkĩĩte, nĩmambĩĩie alĩkya maswii moo mokĩte. O ũndũ ũkũyũkaa maswii make, tĩkakũnanĩasya nzoka na matumbĩ mayo. Kwoou yu mwene nthĩ, ĩka atĩlĩlĩ, osa kula na ũyĩ prepare, na ndũ make sure mũtongoi ũla tũũthi ũsakũa nĩ mũtongoi ũla ũkũyũtũnenga sela sya ũtethya kĩsio kitũ, kya ũtethya syana sitũ, na kya ũkũyũtethya andũ maitũ ala me nthĩnĩ wa area ĩla tũũthi ũmũkũnĩa kula. Tikata tũkengwa, tondũ ĩmeũthi kũka na mbesa ila matũe mavithĩte, na ithyĩ tĩkaya na tĩyĩmanthĩa mũtongoi ũla ũkatũtethya. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ateti nĩmendeka kũvetanga siasa walany'onĩ wa amũika Masakũ wa MYS kwa kwĩthĩwa ũendee kũtethya amũika, na vala kwa oyu amũika ma kelĩ walany'onĩ ũũ 1700 maendee kũkwata maũvundĩsyo ma kĩũvundi. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ mũtai wa ngavana wa Masakũ maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye Nick Nyamai, ũla ĩngĩ wamũkathĩĩa ngavana Wavinya Ndeti kĩthitonĩ kyake kya kũkĩlya amũika Masakũ. Aneti Mumo ena maũvoo. Ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ũtongoinĩ wake ngavana Wavinya Ndeti kwosa amũika 1700 kwa savalĩ wa kelĩ walany'onĩ wa kũkĩlya amũika wa Machakos Youth Service, amwe ma ateti kaũntĩnĩ ĩĩ nĩmaendee kũleana na walany'o ũũ. Ekai nĩwete ndeto ĩmwe. Kĩtuminĩ kĩu, mũtei wa ngavana Wavinya maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye Nicholas Nyamai nĩwatũla mũtĩ ateti aa aimenda mavetange ũteti walany'onĩ wa kũkĩlya amũika ma kaũntĩ ya Masakũ. Nĩsũngĩe amwe katĩ ka andũ ma siasa ala inew'ĩa mayasya kana aĩ ngavana yosa andũ makathi makasesa vandũ vau yũsomethw'a. Let me tell you something, politicians. Tambei ũnenge amũika aa ndaĩa. Amũika mosetwe ĩ ngavana nĩ kana wĩthĩe kana nĩmasomethw'a, asyai vai kĩndũ o na kĩmwe mekũĩva. Hakuna. For all those months, we woswa nĩ kana kakoswa nĩ ngavana, vai kĩndũ o na kĩmwe we ta mũsyai ũkũĩva nginya ĩla kakamina. Ĩndĩ Ngai, ũsu nĩ wĩa mũseo ngavana wĩkĩte kana ti wĩa mũseo? Andũ aa ma siasa tũmee ata? Tuambie ate? Tũmee ata? Tũmee ata? Tũmee ata? Tũmee one term na washindwe, si ndio? Nicholas ĩngĩ nĩwamũkathĩĩa ngavana Wavinya nũndũ wa kĩthito kyake kya kũtetheesya amũika na kũthũkũma andũ ma Masakũ. Ayasya kana nĩ kumana na kĩĩ vala ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka tũendete ũkasakũa yĩngĩ kwa term wa kelĩ. The Ndeti family, we are very proud. Twĩ na mũvea mũno nenyu vyũ nũndũ ũtũnenge Ngavana Wavinya Ndeti. Asanteni sana. Kweku nĩ ĩkovi ĩmwe. We are very proud of you. Mũtũnengete ngavana, ngavana mũthũkũmi, ngavana wĩ vata na andũ make ma Masakũ, ngavana wĩ vata na andũ ma mũika, ngavana ũla itũneena wosie amũika 1700 masoma vaya Machakos Youth Service, na yu nĩmatwaiwe nthĩnĩ wa ũmanyĩsyo nĩ kana wĩthĩe kana nĩmaendeea na ũsoma maũvundĩsyo maingĩ, mevo ũvundi na angĩ maingĩ. Ngavana ũsu nĩwĩkĩte nesa. Ngavana Wavinya nde na vata na andũ ma mũika. Kĩla vandũ vonthe tũũthiũũka, tũendete Masakũ, tũendete Mwala, nĩtũendete kũ, andũ onthe measya kana ngavana Wavinya Ndeti nĩ two term. Nona andũ amwe measya ata? Two term. Bwana nĩ ngavana Wavinya two term, ngavana Wavinya. Asanteni sana. Kavinda kau nake minista wa ũkui na malelũ silikalĩnĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwakathĩĩa ũthũkũmi wa ngavana Wavinya kwa kĩlungu kya myaka 3 ĩla wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ. Governor Wavinya Ndeti is dedicated and committed to the assignment ĩla wanengiwe na andũ ma Masakũ. Na for the last 3 years, she has been able to demonstrate it not out just by words, but by real action. Nĩ mathikonĩ na kũu Kangundo, na twape nĩ kũkomana na the first governor, Alfred Mutua. So we were discussing projects ila tũendee na kwĩka sya ũtethya andũ maitũ. He was so shocked that in under 3 years, the county government of Machakos has been able to tarmac more than six roads, six new roads across the county. Nake anaeaa ngewa ya ũla maendee na kwĩkĩa, manaathanaa wana vu kwĩkĩa kuma Kangundo kwenda Mwala. While in the same sub-county, we are also tarmacking from Ngonda to Mbiuni so that we also connect those areas. We have good plans in place, some already implemented and others ongoing. This year, nĩtũnaũie new equipment sya kwĩka road maintenance, 10 new graders, some rollers and wheel loaders. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Mũyumbe wa Kiaru, Ndindi Nyoro, nĩwavũthĩĩsya ũthũkũmi wa kĩnandũ kya myako kana housing levy kĩla kyeekĩiwe nĩ silikalĩ ya President William Ruto, aiweta kana nĩkĩemetwe nĩ kũete mwĩana mũseo maũndũnĩ ma myako. Nyoro nĩwenda moalyũku mekwe kĩnandũnĩ kĩĩ, aiweta kana kuma mwakanĩ wa 2024 kĩietete moalyũku o na amwe, na ve na vata wa kũtangĩĩa ilovia sya mwene nthĩ, ĩngĩ aienda vethĩwe na ũtheu na umĩlyu ĩũlũ wa kĩnandũ kĩĩ. Mwaka Mweũ ena ĩlivoti. Mũyumbe ũyũ wa Kiharu aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana ona kũtw'ĩka silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩitila ene nthĩ koti wa waki wa nyũmba sya thooa wĩ nthĩ, livoti ya waki wa nyũmba vaa nthĩ ya Kenya yonany'a kana waki wa nyũmba ta ũtheete kwa kĩlungu kĩnene. Construction sector, especially in 2024, it is very clear that the housing levy is not going in the same direction as the growth in the construction sector, basing on 2024. 2025 was different because, of course, there was already a decline in 2024. So, even beyond that, I think Kenyans deserve also to have the cuts around housing levy. Nyoro nĩwakũlya ĩngĩ silikalĩ ĩkunĩkĩle ĩũlũ wa koti ũyũ na ĩyolanga koti mũnene ũla yĩendee na kunya Akenya, aiweta kana koti ũyũ ta wĩthĩĩtwe wĩ mũio mũito kwa Akenya ma ũkwati mũnini. This levy was actually not supposed to be a tax. It was supposed to be a saving initially. But the government, of course, changed that to become a tax. So we should also zooming into those kind of areas where you are paying a specific tax, but you are not a beneficiary of that specific tax. I think the most critical thing for Kenyans, even after lowering the PAYE, they've been asking a very critical question. Why are we perpetually paying for housing levy? Money that is never counted when it comes to owning a home. So even beyond the PAYE, the government must go ahead and actually remove some of these levies that have proven that they are actually not working for the economy. Kavindanĩ kau, mũyumbe ũyũ nĩwatelemya kũnengane namba sya simũ sya maovisa anene nthĩnĩ wa kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Vodacom, ayendekethya ene nthĩ methĩwe mayĩkũlĩlya nemo ene ĩũlũ wa kũthooa shares sya Safaricom. Aiweta kana silikalĩ ta yĩemete nĩ kũthambalala ĩũlũ wa ũthoosya ũũ. And because we've been seeing those in government chest thumping and they don't want to take responsibility to give credible feedback to Kenyans in terms of this transaction, I want to tell them this. We are giving you time to respond to issues that Kenyans are raising. And if people who are charged in negotiating for Kenyans will still continue to talk on behalf of the buyers, I am giving them this ultimatum today that I am going to give Kenyans the contacts of the directors of Vodacom so that Kenyans can engage them directly on behalf of their 100 shares per Kenyan, which the Kenyan government is selling. So we are going to give the number of the chairman of Vodacom. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ngalĩko ya ũlei nĩyaatĩanĩa nginya ovisinĩ wa Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja na meethĩa ate vo, na maweta kana ũthũkũmi wa volisi nĩũlikĩlĩlĩtwe nĩ President William Ruto. Na ĩvoti ĩkũlya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, we nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana President William Ruto nĩũlikĩlĩlĩte ũthũkũmi wa mũvea wa volisi? Nĩona mũndũ ũkwasya nĩw'o Ruto nĩwe ũtaa volisi. Kwoou volisi yĩatĩĩa ũndũ meewa nĩ Ruto, ĩndĩ ti kũsũvĩa mwene nthĩ. Paul Ndunda kuma Masinga. We naku wĩasya ata? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Ndũkolwe nĩ masyĩtwa maku na vala ũendee na kwĩloela ũĩ, kana ĩngĩ no ũtũtũmĩe kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha nũthĩna ndũke, Nature Vital uitwe. Nature Vital Wellness Center nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũiiti vau vakuvĩ naku. We mwĩkali wa Kĩtui, yuma kakalenda kaku. Wakatatũ wa matukũ 18, tũketha tũyĩitia Mwingĩ otelinĩ wa Jamli's, ũla wĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya National Oil. Na ũnĩ wake wa kana wa matukũ 19, tũyĩamũka Kitui Town, vau Parkside Villa. Mwaka ũũ, vayĩ kwĩkala na kyalya. Yĩĩ nĩyo ĩvinda ya kwosa ũima waku wa mwĩĩ na ũito ũla waĩle kwa kũtũmĩa ũiiti ũte na chemicals kana side effects. Kwa movoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Karibu Nature Friday, karibu Nature Saturday, nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wovika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwaweta kana ta mbunge nĩmekwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa na kũkwata mbau kĩnandũ kya ilio mbunge NGCDF, aiweta kana kĩnandũ kĩĩ nĩkĩthũkũmĩte wĩa mũseo kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo. Spika Wetangula ĩngĩ nĩwathana kana kĩnandũ kĩĩ nĩkĩkũendeea na kwaĩlw'a nĩ kana kũete maendeeo mbeange kwa ene nthĩ, ndeto ila waneena kavindanĩ kala ĩvikĩte sukulunĩ wa eĩtu wa Pate kauntinĩ ya Lamu. Hosea Kĩmanzi ena maũvoo. Aineenea sukulunĩ wa eĩtu wa Pate kũya kauntinĩ ya Lamu, spika ũũ wa mbunge Moses Wetangula eweta kana kĩnandũ kya ilio mbunge kya CDF nĩkĩthũkũmĩte wĩa mũseo kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo na maendeeo angĩ. Aiweta kana mbunge nĩkũũngama kũkwata mbau na kũtetea kĩnandũ kĩĩ. Naona hii shule imejengwa na CDF. Na Mama Rweida, hii ndio huwa nawaambia bunge, lazima tu protect NGCDF. Na mimi kama spika wenu nitaendelea kuwaunga mkono kwa sababu bila CDF mungengojea mpaka mtu mmoja kule Nairobi afikirie ndiye akuje ajenge jengo kama hili. Lakini CDF tukiweka, tunaachia mama kama mbunge wenu na nyinyi wenyewe kuamua ni nini mnataka kujenga. Kavindanĩ kau, Spika Wetangula ayongela na kwasya kana kĩnandũ kĩĩ kĩna masindano ya silikalĩ nene na ĩla ya kaunti, aiweta kana mbunge nĩkũendeea kwaĩlya kĩnandũ kĩĩ kũete maendeeo mbeange kwĩ ene nthĩ ndũanĩ. Na tunaunga mkono uamuzi wa koti ya upeo kwa kusema ya kwamba CDF is not in competition with national government or with county governments. It is protected money from the national government kusaidia mashinani. Ya kuhakikisha CDF, uchumi ikikua, CDF pia inapanda, ili tuje tutengeneze ma classrooms kama haya. Nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Lamu ya ũmĩlonĩ wa sua nĩwaweta kana kwĩsĩla kĩnandũ kĩĩ kya CDF, masukulu maingĩ nĩmolangĩlĩtwe mũkuo na kũĩkĩĩthya masomo nĩmaendeea ũndũ vaĩlĩte. CDF na county government ya Lamu Mashariki, sisi kwetu shule zote za Lamu Mashariki ni free secondary education. County government wanalipa 10,000 kwa kila mtoto, na CDF inalipa shilingi 7,000 kwa kila mwanafunzi, sio? So si tumelipa full, so ni free secondary education. Hii inasaidia mwanafunzi awe anapatikana shule, asiwe hayuko shule kwenda kutafuta school fees. Wakiwa pale shule, wakisoma, matokeo huwa mazuri. Katika mbinu ambayo tunazo, mojawapo ni hiyo, kuhakikisha mwanafunzi anapatikana kwa class. Elimu waithamini. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Malĩ ya lato mũnene nĩyavũthwa nĩ mwaki kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, vala mwako ũmwe wa nduka sya spare na chemicals wavikĩĩa kũvya w'onthe kĩsionĩ kya Lebanon, kauntinĩ ya Mombasa. Minista wa malelũ na maũndũ ma mbanga kauntinĩ ĩsu ya Mombasa, Daniel Manyala, nĩwaelesya kana makwatie livoti mwendonĩ wa saa 1 vala mavikie kũvosya mwaki ũsu kũĩkĩĩthya ũinanyaĩĩka myakonĩ ĩla yĩ vakuvĩ. Angelina Musee ena ilivoti. Kwĩanana na ngũsĩ ya itho nĩ kana mwaki ũũ wambĩĩsye kwoneka mwendonĩ wa saa 11 kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, vala makũnie livoti kwĩ mũvĩa wa kũkitana na mbanga kauntinĩ ya Mombasa, na vala mokie mwendonĩ wa saa 1 na kũvikĩĩa kũvosya mwaki ũũ ũtanaete wasyo mbeange kana kũvikĩĩa myako ĩla yĩ vakuvĩ na ũsu ũminanie na kũvya. Kama unavyoona, eneo letu limeshika moto kuanzia 11 asubuhi, lakini tunashukuru Mombasa County wakishirikiana na Kenya Navy wamepambana na moto huu, hadi sasa wamefanikiwa kuuzima. Kusababishwa na moto hatukujua, maana tuliamka usingizini tukisikia kelele na moto ulikuwa umeshaanza. Hata hivi ni maduka ya spare mbele yamechomeka, lakini Navy wamecooperate na Mombasa County na wakapigana na huo moto na wakahakikisha moto haukusongea kwenye maduka ya chemicals. Minista wa malelũ na maũndũ ma kũkitana na mbanga kauntinĩ ya Mombasa, Daniel Manyala, nĩwaweta kana ĩtina wa kũkwata livoti nĩmokie na kwambĩĩsya kũvosya mwaki ũũ, vala ũkũweta kana vaiĩ kĩndũ kĩnavikĩĩa kwovosw'a. Asubuhi ya leo, kati ya saa 1, yani tuseme saa 1 kamili, tulipata simu kuwa kuna moto hapa, na timu yetu ikarespond ndani ya dakika 5, wakaja hapa, walipata ni duka iliyokuwa ikichomeka kwa ndani. Baada ya kuchunguza zaidi ama kufungua mlango, wakapata ni duka la chemicals, na hizi chemicals ni kama zimeanza kuchomeka tangu usiku, kwa sababu unajua chemical hata moja na nyingine ikichanganyika, mara nyingi inaweza tokea kama ni moshi ama moto. O na wĩ o vo, vaiĩ mũndũ ũnavikĩa kũũmĩa nĩ kumana na mbanga ĩsu ya mwaki. Twashukuru ya kwa vote vile inavyoendelea, lakini tumesave life. Hakuna life ambayo iko reported ya kwa nini ama mtu ameumia, na property tunaisave kwa sababu tungeiwacha pale, ni nyumba hii na nyingine kama vile umeona vile zimeshikana. Tulirespond within 5 minutes kuja hapa, lakini kila aina ya moto kama zile classes za moto, unajua kuna class A, B, C, D. So kila class ya moto ina njia yake ya kuzima moto. Sasa ukiangalia ule moto ambao uko hapa ni a mixture of class A and D, A, C and D iko hapo, na uchache pia ya B. Sasa ukiangalia ni zote hizo zimechanganyika pamoja, moto kama huu ambao umetokezea. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ve na vata mũnene wa aĩmi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũatĩĩa maũtao ala meũnenganwe nĩ ataalamu ma ũĩmi, na mũno maũndũnĩ meũkonia ũalyũku wa nzeve na mbeũ, nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ matonye kũkwata ngetha ya kwĩana. Kwĩanana na ataalamu ma maũndũ ma ũĩmi, nĩ kana nĩvatonyeka nthĩ ya Kenya ĩkethĩwa na lĩu wa kwĩana ethĩwa aĩmi nĩmeũkwata masomo ĩũlũ wa mbeũ na kũmaatĩĩa ũndũ vaĩlĩte. Daniel Mwongela nũkũelesya. Maineena ĩvinda yĩla matwaĩsya ũmbano na aĩmi kuma vaa Masaku, nĩmaelesya kana ve na vata mũno wa aĩmi kũvundĩwa ĩũlũ wa maũndũ ma ũvanda mbeũ ĩla yaĩlĩte na ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte, ũndũ ũmwe na kwĩyũmbanasya kwĩ tene. Kĩndũ kya mbee twendaa kũtavya aĩmi nĩ kana waema kũũa mbeũ ĩla yaĩlĩte, of course, ngetha yaku yonthe yĩtha yanangĩka, nũndũ kũketha nesa no nginya wambĩĩe na mbeũ ĩla yaĩlĩte. Na wambĩĩa mbeũ ĩla yaĩlĩte, then ndũtũmĩa fertilizer ũla waĩlĩte. Lakini no nginya wĩvange ta ĩ mũkulima, nũndũ ndũtonya kũũa mbeũ season yambĩĩie kana mbua yambĩĩie, nũndũ by the time andũ ala angĩ mbeũ syoo syĩthe syaanie na syĩkĩwa fertilizer, ĩtw'ĩke yu nĩw'o ĩvinda ũũsemba ũiũwe mbeũ. Kwoou twendaa kũimiza wakulima mũũwe mbeũ kwĩ tene, nĩ kana by the time mbua yũke, mwĩse ĩthĩa nĩmũseũvĩtye mĩũnda, na ĩndĩ wĩse ĩthĩa mwĩ na mbeũ ĩla yaĩlĩte, nĩ kana mũvande, nũndũ ũsu nĩw'o mwambĩlĩĩlyo wa mafanikio ala maĩlĩte. Ũndũ kwa ĩvinda yĩla mathingĩla vata wa aĩmi kũendeea ũkwatwa kw'oko, ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkusya wa ũalyũku wa nzeve, nĩ kenda nthĩ ya Kenya ĩtonye kwĩthĩwa na lĩu wa kwĩana na kwĩvathana na thĩna wa nzaa ũla ũendee na ũmĩkũmbĩla. Ĩvinda yĩĩ navĩtũkĩte, kũne a lot of kiangazi, kiangazi kingĩ na kũndũ kwingĩ andũ mayaakwata mbemba, lakini weethĩa andũ ala mavandĩte mbemba tene. Kwanza ala manavandĩte mboso, mbemba ya Kĩkamba, inokie syoma. Kĩla kũnaĩ sua. Ũndũ ve syĩndũ ilĩ, drought resistant na early maturing. Nĩ tondũ wonaa ĩ, ngamĩla yo no ĩkala o myei ĩlĩ ĩtaya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masaku. Amũika kuma wodinĩ ya Kĩteta Kĩsaũ nĩmakũlw'a meyumĩlye kwa wingĩ kũthi maũmbanonĩ ma kwosany'a mawoni kana public participation nĩ kana kũvikya mavata moo kwĩ silikalĩ ya kaunti. Wĩtano ũla waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya mathaũ ya Mbooni, Brian Ndikũ, kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kĩwanzanĩ kya volleyball kya Ũtunenĩ kũkũsĩĩa mathaũ ma semifinals na finals sya mũvĩla wa volleyball sya team sya ward ya Kĩteta Kĩsaũ League Mashinani. Ndikũ ĩngĩ nĩwamenda athaũki methĩwe na ndaĩa kĩwanzanĩ vamwe na kwĩmanyĩsya kũlũnga ũthatu ĩla meethĩwa na maũvĩtũkanu, aiweta kana ũthatu nĩũtumaa ũthaũki wa. Titus Makau ena maũvoo. Aineena kavindanĩ kala eĩtambũkĩte kĩwanzanĩ kya mũvĩla wa volleyball kya Ũtunenĩ, Ndikũ nĩwaumya ũkũlyo kwĩ amũika kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũvika mbũmbanonĩ sya kwosany'a mawoni, aiweta kana yĩla malea kwĩyumĩlya, silikalĩ yonaa ta ĩanĩe. Nenda pia twĩthe twĩo twĩ sincere with ourselves. Nĩwĩsĩ serikali yu ĩranĩawa tofauti through what? Public participation. Tũnĩwe mbesa. Na yu mwĩthaa twĩthe twĩ sincere. Nũndũ twĩthaa twĩtele mbesa syuma syĩnini twambe ũvũa va kũu WhatsApp, tuko mwaka na kya mwaki. Lakini twakwĩa, ĩyumya ona tũkwĩvĩa kamota ũthi kwa kũlomba. Hiyo siku tulitafuta watu wa kusponsor waende, akapotea. Kula milioni 1 tunengawa, that money ni kidogo sana. Twĩthaa na kutibanga. Hiyo hakuna pesa, ndio maana sasa unasikia kuna mtu analia pesa, oh, pesa, oh, pesa, oh. And there's nothing you can do. So long as there are 20 public participation, tuendeea na kuya. Yu ward ile ingine inengetwe mbesa, Sulemani, wewe unajua, milioni ile. 2 million, hivyo hivyo, depending on vile tumefika kwa public participation. Nini nenie na alama kwa tiyo. Wanadhani tunafikia tu nini? Nitujaribu kupush as much as possible. Tunaenda 2 million. Lakini syaemela, at least no lazima tukwate ka 1.5, paemela, that is next year. Ila sya mwaka ũũ no lazima ũmwe. Tikito manende tũkwaana. You do the twist is that. So long as you're not going for public participations, issues sya mbesa siendeea na kwĩtha sivo. But tukifika pale, I wish keka wa kelĩ twaĩ aingĩ. Tukavika vu. Tukavika vu andũ 60. Atuweze tuenda 2 million. Ve mũndũ tũvata. Tutapata hiyo pesa. But tukiendelea kulia pesa, pesa hapa chini hatuendi public. Na it's only hii kitu iko kwa any other development project. Nĩkyo kĩtumi wona tisindwa nũndũ wĩkĩla wendete public participation. Andũ ma mathaũ twavika andũ elĩ, wĩthĩa mũndũ wĩsĩte lelũ mavikĩte andũ meana. Mokie ũtũi mũima. Nani watapewa? Hawa. So yu ti ĩvinda ya tene ĩla twasya, sisi ndo tutapewa hii, hatujapewa hii, twambĩĩa kuaccuse mheshimiwa, mheshimiwa this, mheshimiwa that. No. Ni sisi hatujaenda. Nũndũ twathi vau nithyĩ tũweta priorities sitũ ni. O ĩngĩ Ndiko nĩwamakũlya amũika kwĩthĩwa na ndaĩa kĩwanzanĩ na ũtee wa kĩwanza, aiweta kana ũthatu nũtumaa ũthaũki waa. Ateo kala ka incident kaumĩle o kanini ka pressure ya game. Pressure ĩsu yũkie at time unnecessary. Hii set ya mbee kana ya kelĩ? Very unnecessary. Unajitoa kwa game mwenyewe. Mapema when you have a chance, si ndio? Saa hizi wĩna chance yonthe, game ni open, it can go either way, no yĩkĩa pressure. Na it's normal, wathata, game itapotea pia. So, tũsisye o vala wakwela pressure. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩwanzanĩ kya Ũtunenĩ kĩla kĩ wodinĩ ya Kĩteta Kĩsaũ, sub-kauntinĩ ya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya, we nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana mũvea wa volisi nĩũlikĩlĩĩlĩtwe nĩ President William Ruto? Ona mũndũ ũkwasya yĩ volisi maina makosa, nĩtweewie matavw'a mathe maaũ, kwoou meĩka kĩla meeiwe nĩ Buda kuma Katanga. Ũngĩ akasya nĩw'o volisi meatĩĩa mĩao ya President Ruto. Nĩ Michael kuma Masaku. We naku wĩasya ata? 23915, ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye nĩminũkĩlĩlye kwona mawoni maku. Rockefeller nĩũkĩte na mũtongoi mathaũ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. O wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 9 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui, Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 13 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automart Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Lakini mme wangu, asubuhi yote unaleta supermarket. Wewe unasema yote, yote gani? Si majani tunakuja kununua majani leo kwa sababu gani? Twende chukue majani. Last week kuna majani ulitumia. Sasa hii hata kichwa yangu inauma. Majani gani? Ulitumia gani? Unasema Helen? Unasema Helen? Mambo ya Helen yametoka wapi? Nafikiri wewe usiku huwanga unalala, kumbe unaingia kwa simu yangu. Hapana, mme wangu, mi sisemi Helen, nasema Helen Tea. Kuja nikuonyeshe. Njoo basi mme wangu nikuonyeshe Helen. Njoo. Ni kubaya. Leo ningeshikwa. Ndio huyu Helen wako. Helen Tea. Majani chai halisi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ, nĩna wĩkwatyo kana we nake mũendee nesa mwĩ mwamba ona ĩtina wa maũtanu ma Valentine. Ndyaũkethya tũlike kĩwanzanĩ ngũmanyĩthye kĩla kĩkĩtĩkie na ingĩ ũtonyelelya ngũmanyĩthye mbeange. Twambĩlĩlye na mathaũ ma KPL, ala nĩmathaũkiwe wikendi thelu nthĩnĩ wa raundi ya 20 kũvikĩa, na nĩ kana kũvikĩa vau, Gor Mahia noyo yendee na ũtongosya ĩtina wa ũthaũka mathaũ 20, vala mena poindi 43. Mwandĩki witũ Judith Kalunde nũtũmbanĩsye livoti ĩsu ya Kenya Premier League. Players the last man and the danger that comes with it here. Mathaũ ma KPL wikendi ĩĩ nĩmaendeeie na ũkinywa, vala mosũngĩo mamo mailye ta ũũ. Ulinzi Stars nĩmanaumie draw ya 1-1 na imwana sya Kenya Police. KCB yakwata draw ya 1-1 na Kariobangi Sharks. Sofapaka nĩmaendee kũandĩkĩthya mosũngĩo mathũku ĩtina wa ũtamũlwa mbao 3-2 nĩ imwana sya Murang'a Seal. Nayo Gor Mahia yatuvw'a ngũlũ sya EPS Bomet kwa ũmakũna mbao 2-1. Kumana na mosũngĩo asu ma raundinĩ ya 20 ya ligi ĩsu, nĩ kana Gor Mahia nayo yĩendee na ũtongosya yĩna point 43 ĩtina wa kũthaũka mathaũ 20. Yatĩwe nĩ AFC Leopard ala mena point 37 ĩtina wa ũthaũka mathaũ 19. Naw'o mwanyanĩ wa katatũ ũkwatĩwe nĩ Shabana ĩtina wa ũthaũka mathaũ 20 mena point 34. APS Bomet yatamũlwa 2-0 nĩ imwana sya Gor Mahia. Ndilivoti ya Mũtongoi mathaũnĩ, Judith Kalunde. Another nice one here. Now controlled, but that left boot gives it too much power. Ĩtina wa Judith Kalunde kũkatina o vanini kuma mathaũnĩ ma KPL, anengelelya pasi ya mbee na kwa nĩnosa ndeke na navwĩla yalatanĩ ya Ũlaya vala tũkunĩkĩla mathaũ ma